Malawi Brief. Mu programu ya lero yachidzulo, Amalawi apereka maganizo awo pa zam'mene dzikoli lingazikonzekeretse makamaka pa mavuto amene angabwere chifukwa cha nkhondo imene yavutayi. Takhalani pomwepo. Titamva maganizo a ena pano. Hello. Muli bwanji ndipo mukuyimbira kuti? Ineyo ndili bwino, inu muli bwanji? Ife tilipo ndithu, tikumbutseni dzina wawa. Ine ndine Phiri ndikuyimbira ku Kasungu. Mr. Phiri ku Kasungu, sitikudziwa ngati topic mwaiva. Ya topic ndaiva yakukhudzana ndi nkhondo ya Iran ndi Israeli. Zoona. Ndipo tisayiwale kuti America nayo ikuoneka kuti yachilimika kumathandizira kuti nkhondo ipitirire kuchitika. Kodi yachilimika eti? Ya America a president amene abwera pano Trump ulendo abwera mwa mtundu wina. Chabwino. Ndimafuna nditero kuti kumalawi kuno nkhondo zitikhudza. Chabwino. Chifukwa zinthu zambiri kuno ku Malawi timadalira kuti zichokere kunja, zimachokera kunja zinthu zambiri zimene timagwiritsa ntchito kuno ku Malawi. Tikamakamba nkhani ya mafuta, galimoto, zinthu zosiyana-siyana, zonsezi zimachokera kunja. Sitimapanga mafuta a galimoto mdziko lathu lino. Zoona. So nimaona ngati kuti boma panopa lili ndi ntchito tsopano yayikulu. Chifukwa pakhomo kuti pasadzakhale njala, ukaona kuti mwina wakolola chakudya chochepa umayenera kugule china. Zoona. Cholinga choti ukonzekere kuti pakhomo pasadzakhale njala. Mmene nkhondo ikuchitikira kumene kujapo ngati pali pano mwayi ukadapezeka kuti mafuta akubwerabe, mafuta akupezeka, mwayi oti akhoza kugula mafuta a galimoto ukadalipo. Ndimaona ngati kuti boma likanayimitsa kayimwina zinthu zina lipeze ndalama loti asunge mafuta ochuluka nkhokwe zathu za mafuta. Chabwino. Ngati pali zinthu zofunika kuti boma likhoza kuguliratu nkuzisunga, zofunika apapa ayambirire, tisafike poti nkhondo ijafika poti mafuta sosangabwere kuno mpamene tizinena kuti mafuta mdziko muno mulibe. Zoona. Chimene limafunika boma chifukwa zochita udziwikiratu kuti nkhondo ija itikhudza kunoku ngati ku Malawi, chifukwa chonena kuti zinthu zambiri timadalira kuti tikazitenge kunja, tikazigule kunja zibwere kuno ku Malawi zimene timagwiritsa ntchito. So chimene angapanga boma panopa kuyimitsa zinthu zina zimene akuona kuti izi tikhoza kukwanitsa kuyimitsa, kudzadzira mafuta nkhokwe zathu. Ngati kuonjezera nkhokwe zina kuti tikhoza kuonjezera kati tikhoza kupeza kuti tisunge mafuta ochuluka. Nkhondo ije sanafika pa chimake penipeni zimafunika kupangiratu. Chabwino wawa. Ndimaona news zina yake kuti azati ku Tanzania apapa president amanga nkhokwe zina zoonjezera, kumanga nkhokwe zina zoonjezera cholinga kuti asunge mafuta ochuluka. So zimene zimafunika so kuno ku Malawi kuti katundu ofunikira kwambiri amene timadalira amene amachoka kunja kandi mankhwala mzipatala kapena chani zimenezo kaya ndi mafuta zimafunika tipange machawi. Chabwino. Tisunge nkhokwe zathu loko tasunga mafuta amezi 3 kani 4 olo 5 kumene tasunge mafuta amezi 5 olopita mtsogolo. So pamene nkhondo zitafika povuta kwambiri tizidzakhala mpodalira kuti okay mmene nkhondo yavutamo tikhoza kukwanitsa kutenga mafuta awawa umagwiritsa ntchito pa ground. Koma ngakanga chedwe kuti nkhondo ipitirire kuti ichitike muja ikuchitira muja tikachedwa kusunga mafuta ochuluka ndiye kuti tidzakhaza kuti dziko lathu mafuta tilibe. Chabwino Phiri. So anthu ambiri zikatero samaona chifukwa anthu ena akamene sakudziwa kunjaku kuti even Malawi muno ali kwena ake kuti sakudziwa zoti kuchitika nkhondo kunjaku. Ndakatundu akasowa kapena akadula mafuta akasowa timangokayang'ana tsopano boma koma zoti kuti kudali chani kunjaku anthu zimene zosamang'ana. Mwina boma likhale maso nkukonzekera kuti nkhondo itati yafika yakula osati kufika koma nkhondo itati yakulabe kumene kuja mafuta awo tikhale nawo tili nawo ochuluka kuno ku Malawi. Tikuthokozeni Phiri, maganizo anu pamwamba kwambiri. Tiyese kutenga ena. Muli bwanji? Ndiri bwino inu. Kaya uko nkuti wakulu? Ifetu ndi alida amaseko. Maseko moyo li bwanji? Uli bwino kaya kumeneko. Tilipo. Kaya programu yathu imene ya chidzulo si topic mwaiva? Magetse kulimbe kwathu kuno lero. Koma okay. Tikukamba kuti kuli nkhondo imene yabuka Iran ndi Israel. Ngati dziko la Malawi lichitepo chani kudaza zidzimuke kutsogolo zina ndi zina zitamba kumasowa namadzati mwina ndi nkhondoyi nanga patakali pano iniyo ngati nzika za dziko lino muganiza kuti nkutani? Zikomo kwambiri. Nkhani ili munjijewa. Chabwino.
tinaonapo mbuyomu amatiuza kuti nkhondo ya ku Russia ndi Ukraine ndi chifukwa ati zinkatero kuti mafuta ndi zina zoterozo katundu kufika podula. Yes. Koma naona ngati boma ili pamene lulamulira zinthu sizingafike ngati mene muja zidafikira season imene ija. Chabwino. Chifukwa mmene ndiwonera gulu limene liyendetsa boma panopa ndakatswiri ozindikira chimene chingachitike mawa. Chabwino. Tili limodzi kaya. Ndikukutsatani bwino. Halo. Ndikukutsatani bwino. Ndithu amene wakuoneka kuti maganizo awo ayimira panjira mwina nkhani ya network ndi zina, koma tikutero ndithu kuti kwa amene mwangobwera kumene pano Paluntha Television, nkhondo ya Iran ndi Israel imene iyi akuyenera kuti aboma amati kudumpha dzenje nkulonera patali mwina tisadzadzidzimuke zitafika penipenipo. Muli bwanji? Ayi tilipo. Kaya mukuimbira kuti? Ine ndi Samson Andrea kuno kumalingube. Chabwino Mr. Andrea. Ndingani ndiwomveka chisoni. Chifukwa ukuzika kwa maiko awiri amene wathe kuti nafeso kumawalimo akulu. Zona. Koma choyambirira singopemphera kumwamba kuti Mungu ayise kubara ni tendere. Alimeneyo. Wamuurira kuza pasogolo ndamene angati ugonjesa nkhondo imene mwayi wazathu. Chabwino. Ya, chimene mafana sindikize chionera kuti ngati kumene kwavuta mawawe sazavuta. Chifukwa bambiri chimadalira kuchoka maiko akuja. Padakawadi kuona kuti ya president yathu apanga mamachawi kumene sazofunika masa makapaka nkhani ya mafuta. Zinazo bola kwa mafuta kadisowa kwambiri kwathu kuno kumalawi chili chonse chimakhala chovutirana. Kotero kuti ife mafuta tipemphe liganize mwasanga cholinga kuti mavuto akachulukisisa ife tikhali patendere mapanowa. Chabwino wawo. Ndikasogolere ndemazanga zochepera kumotero. Ayi tikuthokozeni Mr. Andrea kuchokera komwe kumalingunde. Nkhani yake ndimeneyo ndithu kuti kodi boma lipange zotani pamene tikuva kuti nkhondo yabukanso kumaiko ena mbuyo monso zidachitika. Ndiye pamene ena amatero kuti ayi mwina zikutivuta pang'ono kutere chifukwa chakuti kuli nkhondo. Kodi nkhondo yochitika maiko akunja ikutikhudza bwanji maiko ena ngati kuno kwathu? Ndiye pano tikuva maganizo anzika pompano Paluntha Television. Nambala ndimene ikuyenda pakanema yanuyo, mutha kuimba tikuyankhani ndipo mupereka maganizo anu. Maganizo onse amene mupereke ndi maganizo anu tialemekeza pompano Paluntha Television. Muli bwanji? Hello. Amene wakuoneka kuti akuvera so akuonera television. Muli bwanji? Ndili bwino muli bwa? Ayi tili bwino pano Paluntha Television. Kaya topic mwaitsata bwino? Ndili bwino kaya. Ayi tili bwino. Topic ndayimba. Chabwino. Mukhale tipempheko mukhaleko patali ndi kanema yanu. Tikuyankhula ndi ndani kaya? Mukulankhula ndi Hari Chirwa. Tathokoza Mr. Chirwa. Topic mwaitsata? Topic ndayisata. Chabwino bwana Chirwa. Maganizo anu ndi otani ngati nzika ya dziko lino? Maganizo anga ndona kuti toyambirira ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa nkhondo isali ku Russia ija inakhudzaso dziko la Malawi. Chabwino. Zinthu zambiri zimene zinachitika zona kuti dziko lathu limasowapo zinthu zina, kusowa kwa mafuta, kutani, zindizi zinakhuzika kwambiri. Ndipo ti akuluakulu amene akutha kuyendetsa dzikoli amatha kuwunikirapo chinthu china chapasogolo. Ndiye mwina mwache kunkhani ngati zimene zizo iwo athaso mwina mwache kukhuzika kuona kuti kodi mapulani apanga bwanji kuti boma lino lisavutike. Chabwino. Tunde maganizo anga.
Iyayi ife tikuthokozeni Mr. Chirwa chifukwa cha maganizo anu okoma chotero. Zikomo Mr. Chirwa amene ndithu akutero iyayi boma ikanipo maganizo aliyense maso ali kumeneko kuti kodi zikati zafika povuta tilowere kuti. Muli bwanji? Muli bwanji tsakula cheneke. Ayi tilipo. Nkulunda kumene ku television Luntha television ndipo topic ndikhulupira kuti mwaivati. Kaya tikumbutseni maina aja, maina anu. Kumadzulo kwadedza kuli bwanji madzulo anu? Kuli bwino kaya kuli Lilongwe. Ayi kunonso ku area 2 kuli bwino ndithu madzulo opambana alachinayi. Muli ndi 1 minute, muli ndi 1 minute. Iyayi sitikukamba ya mafuta. Tikukamba nkhani ya nkhondo ku Israel ndi Iran. Kodi nkhondo imeneyo ngakhale ili kutali chotero kunoko ingatikhudze maganizo anu ndi otani? Akuoneka kuti atanganidwa kumadzulo kwadedza. Akuoneka kuti kumadzulo kwadedza atanganidwa Mr. Cosmas. Tipemphe tonse amene tikubwera pano live tizikhala patali ndi kanema yathu chifukwa zimabwereranso makanga timubwereza pamodzimodzi ndiye chonde tiyese kutero. Hello muli bwanji? Tili bwino abwana muli bwanji? Ayi ifenso tili bwino. Hello. Yes abwana muli bwanji? Tilipo kaya inu? Tili bwino. Kaya dzina lija tikumbutseni? Ine ndi Elisa Chinyama ku Lilongwe. Tathokoza Mr. Chinyama. Mbali iti ya Lilongwe? Kwa Chisapo. Ayi tathokoza. Kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imene tikukambirana ya nkhondo ya ku Iran komanso Israel? Nkhondo imeneyi ngati Malawi ifeyo ngati dziko potengera kuti zinthu zambiri timadalira mayiko akunja amene kuti tipeze chithandizo makambali ya mafuta ayi. Yes. So ngati dziko ndikuona ngati zitikhudza kwambiri. Tikapanda kuita chiganizo choti mwina chiganizo zobweretseratu zinthu zina zimene timadalira zochokera kunjazo za miyezi ingapo. Yeah. Nkhondo isanafike pachimake. Yes. Koma ikafika poti sizingathenso kutenga katundu kunja ngati dziko itikhudza kwambiri chifukwa zinthu zambiri tikhala tikuzunzika. Zotsatira zake tiziloza zala zitsogoleri sanaganize nthawi yakuti kuti atipangire izi. So ngati dziko tikuona ngati atsogoleri adakaganiza zoti mbali ya mafutayo akhoza kutithandiza kuti asungiretu mafuta a miyezi kandi 5-6. Ya ndithudi bwana. Ayi ife tikuyamikireni kwambiri Mr. Chinyama kwa chisapo chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri amenewo Mr. Chinyama kwa chisapo akuti chonde aboma kudumpha dzenje nkulonera patali. Muli bwanji? Tili bwino abwana muli bwanji? Ayi ifetu tili bwino ndithu. Zikomo kwambiri. Kaya topic mwaiva pano pa Luntha television chidzulo chino? Imene itu ndachitika mwaenda imva kuno bwino ndithu popanda soposemphedwa. Kaya dzina lija ndi ndani wawa? Abusa Kandaya. Tathokoza abusa. Kristu kabaka. Iyayi nthawi yanu muli ndi 1 minute yathuntho. Chabuno mu 1 minute imeneyi ukukamba kwanu mwakambadi kuti njovu zikamamenyana umachoka ndi udzu. Ndithudi. Izodi ndizoona ndipo nkhondo imeneyi itikhuza. Ikhuza so Malawi yokha. Chabwino. Mamayiko onse ozungulira kuno ku Africa nkhondo imeneyi itikhuza ndithu. Koma ngati nkutheka akuti kuziwa sisi tikubadwa kale kwa kuyenda usiku. Si amene atenga ulamuliro pano. Yes. Asawa amene achoka mu 2025 pa 16 September inafikira sunyengo ngati omweyi. Yes.
ndipo amanena sokuti musamane mizire nkhondo ya ku Ukraine akaima musamane nkhondo ya ku Ukraine iwanza kumana nkhondo ya ku Ukraine ndipo pamene pabwerera mwambi panja mponena kuti iwo akhangaswa ndi akulu ati machamu ndima chimene chimapangisa kuti anzawo achazipunthwa chabwino ndi ababa anzawo achali kuteko aachera kutakhala sokotheka azipemphera kuti ambuye mulora apunthwe kuti ifeso 2030 titenge chinthuchi kupemphera pa choyipa eti ndaletu zakuwamphika ndi zimene zoto ndiye chimene chimakhalabe chogwesa ulesi njona kuti khayasa mazuwa kuti zotoloze mulungu sayankha koma chira kuti onsewo amaoneka ngati alibe mulungu zikachitika amaona ngati mulungu ayankha chabwino chifukwa wa mulunguti sangapemphere kuti nzako apunthwe mmene mwadabwiramo kukhala ndiye miniti iwo ayenera adaona kuti anzathu tidawanena iwo achenjere kumpano ina yakeso pompo anena tisachitire nsanje aisese apeze ndalama akayatiza ngongole kayasinya ku road traffic kuja kayasinya ku MRA kaya matoketi aja kayasinya pati auze onse amene ali mathankala muno Malawi pulasena padera abwereseretu mafuta chabwino kuti anzawo aja aseke pakamwa koma akapata ngutero zitikhuza ndithu chifukwa ndali za ku Malawi anthu amawinira pa olephera manzawo chabwino iwo atachita ku 2009 anango babisa pali ngati nzimayi kunge kusamoyera kwape ndiwo apapa mafuta aisese menane nera inaja pamene padapunthira zokuti aziwapo iwo aisese pamene pasayerekeze wina aliyense kukamba zinthu zokuti panja mmatijani mene kuna ukapita zachimanga chabwino uphungu umene tapasawu ukhala ukwanira kunati apasa uphungu sise akongereza apasa uphungu chifukwa akhala ngati kuti waphunzira zambiri kuzera mkulephera kwanzawo ndipo bona ilili silinaene lilitalephera chifukwa kuti we learn through mistakes lephera mwazinzawo iwo akhale mabwerero ayi ife tikuthokozeni abusa maganizo anu abwino ayi zikomo madzulo abwino inunso chimodzimodzi abwana zikomo akutero ndithu kuti ayi pamene mzako wapunthwa iwoma padumpha osati wina pompo bam kenaka iwenso ndi anthu amadaputa koda zetu anapunthwa apa ndiye akutero kuti anthu ankaseka kuti ayi tionani musanamizire nkhondo yakutaliyo ndiye pano boma ndi limenelo akutero kuti chonde muyesetse kuti nzika zimene sizikudziwanso kuti kuli nkhondo apindule ndithu. Muli bwanji wawa? Muli bwanji? Muli bwanji? Ayi tili bwino kaya nkuti uko? Kunani kunjinji kuno. Mbali iti imeneyo? Mbali ya kumikundi. Kumikundi. Dzina lija? Dzina? Tikumbutseni dzina lanu. Kumikundi kwa ndoa. Ayi tathokoza. Maganizo anu ndiotani chidzulo chino? Maganizo anu ngati mwakuti ababa. Alo? Ndikukuvani pitilizani. Apo maganizo anu wakuti Mungu kufunika ababa boma lisamalise katundani nali kale kuno. Chabwino. Mungu ngatiserezo wasabu chidanta sononge. Chabwino. Kwazi kuda kuti yateze ampezi nepoti maikwena kulinkondo. Chabwino. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku mikundi ku Nchinji chifukwa cha maganizo anu. Hello. Muli bwanji? Ayi tili bwino. Pano Paluntha television mwina topic mwaiva. Kwati kuno kusalima magesa azima. Chabwino tikutero kuti kuli nkhondo imene yayambika posachedwa masiku apitawa Iran ndi Israel. Kodi nkhondo yakutali chotero ingakhudze bwanji nzika za dziko lino? Maganizo anu ngati nzika. Ine choyamba zinanga ni David Kia. Chabwino. Ndipembera kuno kusenga pe kusalima kunyanja komwe uko. Komwe kumphepete mwa madzi. Kwambiri kwatu. Ayi zikomo. Izi ngatifenzika ziko la Malawi. Zikhuza munjira kusiyana siyana. Choyamba ngati kumbali ngati ya mafuta. Chabwino.
ya ngati nzika za Malawi nkhondo imene ijayo timadalira mafuta kuchokera maiko amene ajawo ndiye nkhondo ngati zimene zamachitika zimatikhuza kwambiri ndiye ngati ziko mafuta amapezeka kuti amakwera zinthu zimakwera zotikhuza ndithu zambiri etu munthu wankulu iya ife tilemekeze maganizo anu tikufunirani madzulo abwino. ndathokoza kwa basi niso ntchito yabwino pamene tathokoza bwana Devi Devi amene kuchokera ku Senga Bay ku Salima timatenga maganizo kuchokera mbali zonse za dziko lino ngakhale maiko akunja amene akatayimba timawapatsa mwayi kuti aperekenso maganizo anu nkutheka mwina mwangofika chakumene chidzulo chino muli ndine Robert Abel Kalindiza tikutenga maganizo anzika zosiyanasiyana pa nkhani ya nkhondo imene yangoyambika kumene masiku apitawa. Nkhondo imeneyi si ija yakale imene timayidziwa ya Russia ndi Ukraine imene inabweretsanso mavuto osiyanasiyana mdziko. Ayi, iyi ndi nkhondo ina yatsopano imene yachitika ngati dziko titani kuti mwina mavuto a nthawi imeneyi asachitike ngati imenenso mwina zinachitikira nthawi ina. Muli bwanji? Hello. Kaya moyo uli bwanji? Moyo uli bwinotu. Ayi tilipo. Dzina lija? Innocent Katsabola kuno kunjeo. Tathokoza bwana Katsabola. Maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ngoda zinozochitika mene kuzilipa nga effective kuno Malawi. Nangasita katose nkhondo nyeri mati ngambika. Amachikita zochitika Malawi ife. Timata nkhondo ya Russia. Kuti vuda hai jakuti. Ndia mweta temuto ziziko laso mosendekegera yayi. Edu pamene siza bwino bongo ta kololi la maliko wabati kuti ndani kuti amenyane nkhondo. Ayi ife tilemekeze maganizo anu akutero kuti alolerane kuti nkhondo imene itati yatha mwina maganizo nda amenewo. Hello, muli bwanji pano pa Luntha Television? tili bwino ni muliko bwanji wawo? Ayi tiliko. Kaya dzina lija? Mr. Madea kuno Kasungu. Tathokoza tu ku Kasungu. Kaya chidzulo chino maganizo anu ndi otani? Basi fe kutekera lilibe athu ni mapemphero. Chabwino. Kuti nkhondo simangamuzi. Zoona. Ndipo nkhondo ija ngakhale siku likuza ngakhale ili ku Middle East nkhondo ija itikuza kwambiri. Chabwino. Fati kaona ngati mmene asekera njira ubwera mafuta. Fika paonena kuti ngati kuzituluka mafuta ndeti ndi Russia ndi China. Chabwino. Koma maiko ena onse tibe sokutheka kukwatusa mafuta. Sakuti America aridzaperekeza. Naona lero America inaperekeza mafuta, inaperekeza stima yawo mafuta koma ayiphulisa. Ndipo anenesa kuti stima ili yonse imene zidusana. Ife tizinyenya. Kupatula kwa ya Russia ya China. Chimene chichi ndoti ife chitikuza kwambiri ndipo chitipinja. Ngati dziko la China lafika polengezana kuti mafuta amene ali mdzikomo asatuluke, asaodesedwe ayi chifukwa sizikuziwika za sogolo. Je ifenso ngati fa Malawi tatiyeni tizingoyika mapemphero nkhondo ijayithe. Chabwino. Nkhondo simangamuzi. Chabwino. Sangane kuti ayi pote naja ndaluya amakona ndewu ayi tatiyeni chonde tipemphere tonse nifano. Iya tikuthokozeni maganizo anu kuchokera ku Kasungu. Madzulo abwino zikomo kwambiri. Hello Luntha Television chidzulo mwina topic mwaiva. Hello. Amene ukhanga network ikuvuta. Muli bwanji? Anthu akumakhala busy kumabwera live koma ali so busy. Iwe tapanga izo tibwereze mopempha kuti pamene tikubwera pa wireless tili live tiyeni tingopanga kaizi tipereke maganizo athu tikulemekeza maganizo anu kenaka tibwereranso pa zina. Muli bwanji? Ayi tili bwino. Kaya topic mwaiva? Topic inaiva ndi kusatira bwino. Takunyadira ndi kwambiri. Kaya mukuimbira kuti? Kunotu kundirande pa boma. Kundirande pa boma? Ati kundirande pa boma. Kuli bwanji kundirande? Kuno tikukuma zatuliro. Ayi kunonso kuli bwino. Kaya maganizo anu ndi otani kundirande pa boma? Ipeyo ngati
paboma kunoko tiona kuna kuti nkhondo imeneyi ikuyenera kuti ikayambirira ikuyenera kuti tizipemphera kuna kuti nkhondo iyi isakule kwambiri. Yes. Chachikulu ntiona kuti mpemphe Mulungu kuti anthu awo atagwirizana mwachangu kuti zisafike kupawezi kwambiri. Chabwino. Chifukwa tikaona ngati Irani ili ndi madoko ambiri komanso kumene matusa mafuta ochuluka amene amabwera ku Africa kuno komanso maiko akunja amadusira ku Irani. Masada za nkhondo zikuonesa kuna kuti Irani kanjira kamene ka Irani inatseka kuti sistema yonse ya mafuta yodusa kuneko ndotazipanga atani. Ndiye zikapitirira kwambiri ngati ku Africa ngati kunoko ife timadalira mafuta ochokera kunja pena tikagule ku Tanzania pena kuje ku Mozambique tikabona kuti kumene timakagula kuja mafuta aja mafuta tigulisa modula kwambiri mwina ngati magula pakatengo abwino lodi tizikapeza kuti mafuta yandodula kwambiri zosatira zake sese zinabwesa kumayo kuno azikhala odula komanso zikapitirira kwambiri mafuta akoza kusowa kumayo kuno ndi sometimes zikachita chonchi timakhala ngati masiku timatakutetima kumanyoza boma kutani so zizoona kuti zikoza kukuza dziko lathuli seneyo kuti zikoza kukuza koma zikuza ndithu kati nkhondo iyi kupitirira ndoti dziko lathuli zikoza kukhala pa chiopsezo chikulu kuna kuti katundu akoza kukwera komanso mafuta akoza kufolerapi soina kuti nkhondo iyi nkhondo yamasere ikusiyana ndi ya Ukraine ndi Russia kodi ngati mafuta anala kupezeka zambe zimapezeka koma zimene timatenga ku Russia ngati kapena ku Ukraine zinayi zochepa kusiyana ndi nthawi ngati inoyo kunja kuti ngati mafuta ngati America Russia maiko awo yakupanga akuli nkhondo zikuza kwambiri chifukwa mafuta kwambiri amachokera m'maiko achiluya awa. Ndiye tofunika osalozana zala ifa iyi support ya president Chabwino. kuna president walepera watanaona kakhala ku president ina aliyepo tikakunja kutalo kuti ifeyo ife tilibe stay don't have any stay. Chabwino. Timadalira maiko amene ndi maiko amene ngadakukanga nkhondo ifeyo kufunika zikumangopempera atsawo tozane vatingochedwa kwa Inu tikuthokozeni kuchokera komwe kundilande mukunyadira bwino kuti paboma penipeni kunde kwa safarawo mukhale ndi madzulo abwino. Ziko. Hello, muli bwanji? Tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Ndikuimbira kuno kumakwasa kucholo muzi mwakweruza. Tathokoza, kaya topic mwaiva? Topic ndaiva nditudi. Chabwino. Nditudi. Kaya maganizo anu ndiotani ngati nzika? Maganizo anga ndiyokuti zizilekera kuchisanzo china chabwino chifukwa kuti zinthu zikamachitika zimakhala kuti monga mezi kuchitikira kuti khuza kunoko. Chabwino. Zinthu zathu zotenga zathu timatenga kunja kumeneko. Endo kwako zikhala omolezeka muna makhala ndi mosungira mafuta mochulukirapo. Chabwino. Monga sofertilizer naleka sotingira zikhala sotikhala ndi dongosolo labwino ngati mafakita yakuti nende aleka kuza kukhala kuno kuti azikanda bidani zikucheperapo. Chabwino. Nkani ali kusofunikira ndipemphero kuti nyale zikuchitika kumene kuzo tipempherere kuti naye nkhondo imene akhoza kukambira amene andikuthama changu. Kuka miyoyo ya anthu ambiri kupuluka masama miliyoni ya anthu achuluka amene azisiya pakali pano. Nditi mavaso kuti amalawi ene ndi ene aliso maiko amenewo. Maiko amene ali kumene koso tifu kuti pakati pano ali pa chitiro chachikulu kwambiri. Kuti akhoza kuyenda kuti abwere kuno ndi mavuto okhaokha ngasimiseuso imene yashingidwa. Yeah. Monga tikumva kuti mafuta anatengedwa mpaka namaita kuperekezedwa komanso mapeza kuti kachitika songo zina yakeso. Pazifukwa zimenezo ifeya Malawi ndofuna tiganizepo mokuya kuti tizoona kuti kodi zinthu zimene zathu zofunikira zimene zimatenga ife kunja tizichita motani kuzisunga kwachi. Ife tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu ngati nzika ya dziko lino. Nathokoza kwambiri. Tikumbutseni so maina aja. Ine ndi Emmanuel Keason Makungwa amene ndimakhala muno mwakweruza boma la Chowe. Ayi ndithu tathokoza mwayimirira anthu a mudzimo maganizo anu apamwamba. Zikomo.
Hello muli bwanji? Ibwe muli bwanji? Tatokoza timadaba kuti kodi sitivako mawu a munthu wa mayi. Mukuimbira kuti mayi wanga? Kuno kuzimba. Ayi ndikutali tu. Kaya dzina lija ndi ndani? Kutali. Dzina lanu ndi ndani? Dzina langa Salome Ilima. Mayi Salome, maganizo anu ndi otani madzulo ano? Maganizo anga madzulo ano zimene lakuchita zinkhondo ikupangisa kuti amalawi nasenso tisowe mtendere monga mafuta akhoza kukwera nthawi iliyonse. Zona. Ndiye monga ifanzi timathamanga mabizinesi ukaoda kutande ngati ndalama ikusowa mafuta pompano akupezeka ngakhale nkhondo ikupitirirabe zikhoza kutivuta mpaka kusogolo. Zona. Ndezo mayapange angothetsa nkhondo kufika pasima ujeni masiku anuchichonse chimafunika transport. Yes. Ndekuti ukaode upeze transport imene mafuta akhoza kukwera zinthu sizingakhale bwino. Chabwino. Ndeti ngopemphera kuti nkhondo itani ithe sizikusangalatsa monga ife Malawi. Tikuthokozeni mayi wanga kuchokera ku Mzimba, mayi Salome. Zikomo. Hello muli bwanji? Ibulokali bwana. Ayi tili bwino, kaya tikuyankhula ndi ndani? Ndine Tambala kuno kumulanje muti mwa mayi Masamba. Bwana Tambala, maganizo anu ndi otani pa nkhani metu kambirana pano? Bwana nkhani ndiye niomvesa chisoni. Kwa mafuta timadalira kunja komweko ndiye angatisekere mafuta iko lije limaenda kuno. Maboma baba timafunika kuti lipange machawi oti likakule mafuta ambiri. Yoli ngajoti tisapezeke ni mavuto wa mafuta somusuku. Chabwino. Tukomaso maiko anazatu wanangaona yanga mu Malawi ni machita ufundu kazu samakani kondo. Ngomveka chisoni kuti yo angwapa na uno amba uminya. Mwaona? Ndiye kupemba masogolero yose amene azungulira ba Afrika ino kuti aziyauza ngao kuti sawi zina ukhalako samenyana kumapangisa kuti ziko naenda bwino. Masogolero yose amene azungulira kuti amatenga mafuta kumene akhazikise bata bwino cholinga kuti mafutawo azibwera kusakhaleso nkhondo ina iliyonse. Mr. Tambala, tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Atambala amenewo ndithu akutero kuti sizomanga kuti pang'onong'ono mwayambana nkhondo yayambika iyayi kumakambirana. Ndiye akupereka chitsanzo cha dziko lino kuti dziko lino silinavekeko ndi nkhani zimenezo. Anthu amayambana inde koma zimathera kukambirana. Muli bwanji? Aoneka kuti ali busy akuonera sokadema. Tikutero kuti pa nthawi imene mukuimba foni khalani patali ndi kanema yanu kuti mwina tivane bwinobwino. Mashini amadana ndithu, mashini amachitirana sanje. Ndiye kuti mukuyankhula kukuso titere zimakhala ngati zikukolana. Muli bwanji? Hello? Asogera ndi bwino kani muli bwanji? Tipemphe ndithu mukhale patali kwambiri ndi mawu amene akuchokeranso kuno. Ife tilipo, kaya dzina lija ndi ndani? Muyankhula ndi Phoenix Jimo ndikuimbira kuno kumulanje mafumu abondo. Takuthokozani, kaya maganizo anu ndi otani? Asogera nkhani ili wabandi kuti maiko angokambirana. Chabwino. Nifonga tisakambirana ndio jizi mafuta basi tikilira. Kuyali angokambirana mafuta wa table ndio tukuna mafuta ndizina ndika kutoka Malawi. Tikuthokozeni kwambiri kumulanje. Ndithu asogolera. Yayi madzulo abwino.